happy Sabbath mwanjo murigereria karibu na inde Sabbath inde nchenu kara tugoshika koretere gipindi kile sania mwana wa minto gaiga si studio torigia so mtandao na wakotonyora se YouTube yaito Egorkundis TV News amon Facebook Likangandis TV News Digital na wakotonyora lero gonde na bagene na inde gaiga si studio tugoshika kugatira na sini nchugo changie lesson. Karibu sana ili ndeto nyato kusasini watu wenzi yamo. Abageni karibu, wate ya marieta ino. Na tori gerelina kile sini ya lere karibu kwana. Biamono sana Njeni Innocent Wabuyele. Na inche abanchua abakwani mbiamure. Nchense de kionchonga. Umulisiwe kanse ye Kiendeges, Kyoge District, South Kenya Conference. Karibu sana lere tuko chikorigereria lesson yaite twabere to korigere kurumagega lesson yenye yalenge gukwana ngo cyandika mwana Yesu tumeja yeme cyando kigwabere go gutwara kwarorire ngato konyara cyano nere go chabuna makweli ya chamarwaire kwarango cyandikete kubwa abantu bandira kinitwanyora ngase buku abantu mbaroro bacandikete babwate amatesa arenga matindi lakini bakalemereria ekagera bagatike ndiga simaga leto chikoriye lesson yite kale batebanga oko borora obosyo bo mutuli bwe dhabu oko borora obosyo bo mutuli bwe dhabu nere lesson to chikoriye tikoya lero okaribu erinde to nyale to gusanga twense ya lesson abo tolikira sena mbeiwe wetaga bwa TV yao na pia tonyore buna na abatebi ase Ndisi TV News ase YouTube na Ndisi TV Digital ase ensemo ya Facebook omoris karibu nyale gotoira se ere seniga ototebi introduction abancho tutararigererie lesson tigango tusabe Nyasaye tatu mwanchwa twakwariganire ikikuruguru obasigati yaito namarika ya machentu kugosoma korancho yatanere kubwatikana no gwanja kwao irinde kero yo moito atwarigania suburutu bwao na kugusaba gwitu gwetera asiretere Kristo Yesu motoria amen abanchwa pona twegure ngari ngana rine tugukorigereria se sabate yebono mambia no kororo bosio bwo moturi bwethabu obosio moturi bwethabu imeyethabu yega agutura marikaita manene yakorwa sigetabu kiaba Efeso kiaba abakorinto ya kabiri isatu ikamgo kiege 13 tigango toigunga kiekevunge gegukwana aba Efeso ya kabiri isatu kibungo kiege 10 yaba korinto ya kabiri abakorinto ya kabiri isatu igefungo kiaye ye 15 na 3 yowe gote baiga korende intwe twensi abatuako tuakurigereirie obonene bwo monene na maiso atatubiri ni gotokorora buna asekerore obonene obwo ni gotogonchorwa koba buna omugwekanoye na kogenda korwa ase obonene goika ase obonene aya nigo agokorwa no monene oyore omoika omosombo Nyasaye Paulo agotatenga korende intu abatukurigeria obonene bwo monene puno omonto ari kurigeria imeyekerore igo tugunchuru kurwa obonene obo mogochi obundi na amang'ana aya taikorwa ase turi yakorwa ase omonene omoika igo Paulo egento atagete gotobekera ankeri ng'a obogima bwa omonto omoite bire Kristo Yesu buna omoturi oyo obene ekera akorigeria obosio bwa Yesu Kristo embo ya Kristo ekorokwa obonene bwaye igegosoa ime yaye onchoru korwa embwa eyemo gochia eyende na amang'ana aya tayakorwa ase mwanyabanto gose ase tore igakorwa ase Nyasaye omoika oria ogonchora omonto omobwekano omonene oye oria akorigereria aya nara amang'ana amanene omosombo oyo iga
onyasaye Paulo agokwanire ekanisa eyega y'Abakorinto amo na intwe abatogotegerera amang'ana aya ase rituko ria rero. Omoriki bwa eleseni yaito yagotobekera iga omonto ore korwa ng'a amikami jael akabogoria ekiombe ekemo kia abana ba esukuru akabaira aria ase omochie orio India ase omonto ore gotura ebio ore gotura chidhahabu ochibeka ase omorero ochirosia chiaba ekero baikoba kanyoa akanyomba nkaro gakumbire iga nse yaye eriko ndiro eriko ria makara nakorwa nse obekire etahabu akamanya koreta echumbi neritunda getakabeka bono agansa goutera akonya gouta egoika engaki gete akamanya koreta rigama akansa kurusia etahabu eria ekero ariria akanyangatera aibia naende akayeirania bakomobori ng'ainki gwakorera iga naende koirareria iga amatebi ekero etahabu yairi buya egento okorora iga nkorara omobwekano ono oremeye etahabu eria namanya komanya ng'a yaire bono inki gose omorikio itata agotobekera amang'ana aya totagete kwigera korwa asare iga atagete gotobekera iga omorosi etahabu iga abwekanirie omonene oito Yesu Kristo okorosia obogima bwa omwegeni na etahabu eye iga nintwe ababegeni omorero oyo iga ogotumeka ase ogosamba etahabu mpaka egwenere na omokristo gose omwegeni ogoeta ase emechando emenge buna twabere tokorigereria korwa amatuko aetire amagega egetabu kia Petero yeritang'ani eya moisana ekebungo kie kia gatana kabere yagotatebi ng'a naki ogotemu gokwegena kwaino okokora okwengencho mono goetania etahabu yasambirwe ase omorero nonye igokora okwengencho mono goetania etahabu yasambirwe ase omorero nonye etahabu egosambwa naende yasareka yasambwa yaikara kene amaero yasareka korende okwegena kwa omokristo ekero aetire ase emechando emenge igakorosia embwa eetanetie etahabu eria yasambirwe ase omorero omoriki oyo ito omanya korwa otobekera ekero abekire amang'ana aya ring'ana ndire ororo Yesu Kristo agokwanire ekanisa ya Laodikia oteba ntagete ianga ogosemi iga komanuka isato ekebungo kia 15:3 komanuka isato ekebungo kia 15:3 omonene oito iga agotosemia ng'a togore etahabu yasambirwe ase omorero mariko gagoteba okomanuka isato ekefungo kiaye 15:3 agoteba ng'a ase aywo ningosemie ogore korwa asende etahabu yasibirigwe ase omorero onyare koba omonda nechianga chindabu onyare kweboyia erinde obosoku bwao bwokoba getirianda tibobaisa kororokana ogore eriogi ogore eriogo ria maiso okweaka amaiso ao onyare korora abanchwa ogosemiwa Yesu Kristo gochia ase abegeni nkore ng'a togore etahabu yasambirwe ase omorero etahabu yasambirwe ase omorero nokwegena ogochenu kogokora emeremo obwanchani obochenu bogokora emeremo goetera ase enchera ya okwegena ekero twamwegenire Kristo Yesu twamoire obogima bwaito goetera ase emechando emenge twaremereirie yagotoa obochenu bwaye bokorokwa oboronge bwaye boteneineire engobo oyo okogera torore ebinto boronge na omoika omochenu na ekero omoika omochenu akorire emeremo ase obogima bwaito igo togonchire korwa ase omobwekano oyomo gochia oyonde twamanya Yesu Kristo embuya Yesu Kristo yarorekana goetera ase obogima bwaito igo encherende ng'a obogima bwaito gose amagima aito buna tomenyete na bara abokorania okonene gochia ase abanto bari isiko gari
agiye kunyandikana Morisi agaro ogora gusinita biere embe school gaiga ngabore akaro gujia sawa ndo usina gujia mbuya mono oyo minto moli no Morisi onchonga asokorete leseni ya senjererengia oyo minto omwanjwa omurigereria origereti gwetera sendis TV ase sabato bono mambia ekene nkeria Yesu twanjire tumanya amang'ana aya nenjera yoko yamanya ngoetera aso gotakuri na gutukuri mono ase ririko riaye ase biribia eteta sense biritogoetera bono na ase togochia engane nene ntaraso ase riswali ryo binto morin aiga twate birwenga ntobwate obosio bwomoturi amo na etabu twamenyera konyora ng'ethabu eye ekene buno Morisi ateba ni ntwinche nayo origererete no moturi oyo igari Yesu Kristo igona kwa goteba ng'a omoturi ne tabu igo biregenteke biregenteke mo igona nekera bigoeta ase omorero bionsi no bikorete ki no bire biensi bibere yeko gereke mo getige kende ekege korigisa igo manyanga ekero goeta ase mechanderi yaye omorero yogo gosamba manyaga more na Yesu yagera gwatambo komotu kwabo omobui amen igo Yesu naga netia beme yao kere dageka na riora abo omobui lakini go komotiga no enake bona no emechande go chigochera yo minto mori ni abori oisa ko machaninga gwatigire Yesu bona go gotiga rore riongo neke rore riongo na boro chenga bune kero kogenda totebe ari ase omochio tabaka kosari Mombasa ase okonyora bochongi bore bweme bwekano na boko nyora bona mo gosuna njino sente wa buyele oso Morisi onchonga oso yo minto morini oro ose tio mubweka no ya kabisa ngane arori oroje lakini mubweka na dego koraki teriko yana bono ige kero konyora oyo iga omoturi bwetabu arureme yao koruku Yesu bono na boro omonto lakini oreri ongo otari kende omonto na bakoro tinga no ore lakini tokora tiki toigu exist igo bono ntobwene to gotwara Yesu yime yaye kera twa motwarire bono toriga tomanye kugwenera ase tabu eye ebegente kemo tomako baba bwibe mechando bono twamana konyora aliswa lilikuwa boli likobwata ne litikolitangani yeresenia ligoteba ng'a ase omubweka noye abaminto abanchwa abaligereria nyuma akero moroberio gokorukorugoro inche naye Nyasaye kera gototonga igagototeia samariko igatonge tomonto okorete ki oro moikeranu ekera totonga toraba ikeranu lakini ekamana gotoka ng'aso boikeranu obo omonto onde naro omunyasegi oyosere tikukorugoro momaete buyokuru shetani ekera acha nera agacha no botongi bwaye bono botongi bona kikokoba gekora Satan igagokora ebinto biribwekaini bire bya Nyasaye obotongi bwa Nyasaye akorete boro boikeranu Shetani akamagocha na akiri yaye agasario boikerani bori bwango bwa Nyasaye kera togosoma egetabu ntete torasoma atumaye kogenderera omochakano eyeme gefungo kiaye kiemerongo ibere na bitano na bibiri mochakano merongo ibere na bitano na bibere marika agoteba merongo ibere na bitano na bibere marika agoteba eyeme merongo ibere na bitano na bibere nabo Nyasaye agatonga mwanya banto ase omugwekano oye omonyene ase omugwekano Nyasaye akamotonga omosacha na omokungu igo mosani omwanchwa omorigereria otegerete leseni ye bono mamikorundi TV ekera twatongetwe ayamanya obegoro omomwamu obegoro omobariri obebwomete buna innocent bwabuyere ometa igoro omugwekano onyasaye bone karoro mubwekano yo Nyasaye bono ngayo bakongu bujete korwera obakongu obona aso botongi obo ekamana gotoka obochoro chombu bwachire korwa soyomo okorukukerecha akamana gotwambokerie bibe bono ebibe ibona karabia tosoa twanjiro kurangeri gukwaye tukamana kung'anyi korwa so mubwekano Nyasaye tugacha gutwara mubwekano utakore diki otariyo Nyasaye lakini bono goetera naenda aso bwanchani obonene Yesu oyo akamanya gojana ndagatwagara kurwa se chinsanyi cyo mubisoria agatoirania ase chinsanyi chiaye gwetera asogo semerio komo agototebinga ekera kwa mwanchirere igenga nere nabo kora kogosoma barumisa tali jakire gefungi komikogenderera igotogo tebinga twensi twabariri kwa babanya bibe naende ntwa bwene togotwara gosemeria lakini gwetera asoyo omo
okorokuya Yesu Kristo otongusire otorusire kurwa ase bibilia ekera turamwanja muno mbori bobugima bwaito ekene nigagotokonya okomwanja okona kibono gogotokonya antu anyoranga omosibi bwetabu igakoye sibi gwetera akoye samba gwetera asomorero omorero oyo bono noro ntete tomanye na morero kioyo oranyare koba gogosibi gwetera oranyare gosamba gwetera asore erinde kera gwasambiri gwetera asomorero oyo omanye kurwa rogo koirana kugwenera bono omorero oyo nde togotebia ko rari twanyorire nga ekene omoturi bwetabu Yesu Kristo ne tabu nintwe no morero nemechanderi togwetera bono emechanderi togwetera morero kioyo gotosamba ori bwengencho ratokonya egetabu tokoroka abaibera 12 igefungo kia 29 kegoteba iga na kinya sao ito no morero okoria na gosaria igo bono omorero oyo gotosamba igokoro ko morero Nyasaye ekara togwanja Nyasaye bono turase bibe ache twanchiro morero ryoso ime igo gotachoborogi bwaera otachoboibi bwasira otachobunyaka bwasira otachobonyamosira bwasira elino morero ribono kobanda koirana Yesu magotenga bono omwana one ninchuka kwagweneire asenge gwancheranire asomorero oyo igase ritukeri ekenene tokonyora nkeringa igo totongira asomugweka nongo Nyasaye naende shetani agachaga turusia asomugweka no Nyasaye lakini nande gwetera asobwanjani obonene Yesu nanda agakwa asomusaraba agatoiraneria obo Nyasaye bori konye tuorirwa ase na shetani lakini ase okokobwato okomong'ekere kwa mwanchire igo nkori yantarige ntokere ng'abono kero omonto nkonyorari yaya mbari boka banchire Yesu uno mobori bobugima bwabo kera basambirwe enchireye bamanya kurwa bakoraki bagwenera nabero mwanju omorigereria nabegokwana ase getabu tokoroka kiaba abarumi 8 igefungo kiaye 28 nabegokwana igonga amangana yonsi igakurukuru asoyomo okuruku igefungo kiaye 29 abarumi 8:29 yego teba iga abarumi 8:29 naki baria amanyete naki baria amanyete korwa kare akabachora korwa kare bareng'aniwe n'omugwekano bw'omwana oye erindere abe omotongi bw'abamu abo abange igo bono egento gegotokonya bono twanyorere ekene nankeringa korukare buna Nyasaye atomanyete shetani agatosiri naende Nyasaye agatochora bono nando otoire ribaga ria kabere riokoba buna omogwekano bw'omwana oye oriochete ase ense eyere akabwa shetani ari ase eroro akamubwa ari ase embera naende bono twiru chinguru ng'ekero toregene omwana oyo bono tokorenigwa obogima boria togwenere buna ere ainaro tokonyora ase ritukeri mbia bono amen ya egento kende nataka komentera ngerina naki ya ebukungo tebere ng'a egera buna twaigure tu Nyasaye nagoteki natomanyete naende amarieta ito garikira soko boko kwaye igo mechando na vera aje mulisia kwaroranga oraye bwie karaginya Nyasaye na maete ngego gero gweterayo naende omuisho ene ro kobuwi olisa karibu igo narugo gokwana igayo mwigen mwancho motegereri yateba ng'abaria amanyete iga abachorete babe buno omobwekano bw'omwana oye naende babokwama kweritang'ani okwama kweritang'ani agokwanera omotang'ani kobwa makweri Yesu Kristo akaboka korwa ase embera nyuma y'ogokwa ase omusaraba o Calvary nere bweke tuone yabweta makweri ritang'ani naba amanyete baye yakobakoroko bababwibu na Yesu aro abeire omobui gwetera ase okomenya ogokwa nokoboka kwa Yesu Kristo abantu abanga kienda abantu nkoire banga gotenkarache oreta agakura yaya egetabu kia ba espese yeme kubungu kia gatatu kia kane goikia gatana rimo yego tebanga atogigwo monene tata Nyasaye atogigwo tata Nyasaye bo monene to Yesu Kristo igato sesenetie rogo seseni wensi kwa moika korari iguru ense yetarabi kuburusu mbarabia seseneti mbonsi kokorigereri Matayo 20 na isane kabungo kieke 40 yemo
ng'ekero omonene akũria emirimo yaye yonsi asangereria abanto baye akobeka abande basoase oboruti bwa kare na kare na abande mbasoase oboruti bwa kare na kare nakwanere baria batachi gosoa igoro iga soa ase riera ria omorero riarosereti gosaita na abamalaika baye iga aye omwanchi omanye ng'aki omonto orasoa ase riera ria omorero tarieroroseretigwe nsaitani na abamalaika baye ng'aki atoko goteachi korwanĩrĩria saitani epunishment yaye tosomere ng'ekebungu eki Abaefeso soma soma Matayo riteng'eni 25 25 ekebungu kiaye kia 41 omenye kwĩra na Abaefeso eria 41 gotebwa Matayo 25 41 erio natebie abare ensemo y'okoboko kwaye gwokobe karwa asende inwe aba mwaragereretigwe mogende ase omorero okare na kare oyo oroseretigwe saitani n'abamalaika baye ase njire ndi ng'omorero okare na kare tayoyo tori oyone noyo saitani na abamalaika baye eki ekenyamorero babatega ng'a we are roping the devil nokomourĩrĩria egekare osusuru nekiaye aye otongire gotũrĩka tũtũngiri gũcira eke Abaefeso isomange eyemo goika ekebungu kia gatano na rimo eyemo isatu isatu ekebungu kia gatatu goika gia sita eyemo Abaefeso ere isatu Abaefeso eyemo ekebungu kia gatatu Abaefeso ekebungu kia gatatu goteba ng'a Nyasaye ise omonene oito Yesu Kristo atogigwe ere oyo otosesenetie ase Kristo nogosesenigwa wensi kwomoika ase aria igoro kebungu gia kane buna atochorete ase ritang'ani ense etarabekwa oboroso erinde tobe abachenu totari na komocha ase obosio bwaye kebungu gia gatano ase obwanchani bwaye Nyasaye atochorete korwa kare erinde tokorwe koba abana baye ase enchera ya Yesu Kristo koreng'ana nokogania kwogwancha kwaye kefungo gia sita erinde obonene bwobuya bwaye botogigwe obo atoire buna ekegwa ase omwanchwa oye abanchwa gwetera ase Kristo Yesu ng'a nonekero twagura ase bibi igo omonene abwate omorobiri ng'a naende atwairanirie obogima bori twasiretie ari Eden tomobweka na omonene Yesu Kristo korende obogima obokoiranarigwa agoete ribaga nainchaka ng'a ribaga nchore nakiekora ase Yohana 3:15 na rimo egoteba ng'a naki Nyasaye yanchete ense goika akarwa omwana oyo omomoima erinde monto onde bwensi oramwanche oramwigene taigokobitereria omonto onde bwensi oramwigene tasira nanyora obogima bwa kare na kare egia 15 ga kabere kiamanya goteba ng'a omonene tamotomete Yesu gocha ase ense erinde agambie ense iga amotomete aturie iga abanchwa ntwensi twachoretwe lakini a choice kero omonto nabata gochora kwaye nabo orachora obwanche obogima obo osobwange ko ase omorobiro Nyasaye iaganete bonsi baturike become command wow mang'ana yo gosemeria kigima ng'a monto onde bwensi oramwigene tagusira ekine gento kiogokumisana ase eng'encho nochinga igo oise gusira igo naye gwanja kubwata saitani n'abantu abange banjire kubwatia shortcut Morisia ase eng'encho mbatageti mang'ana aya mbatageti gwetera omorero naki keri eleseni eng'e goteba naki oikore mereri oyibu na Yesu atagete erinde ochikoba egento keri getakeire bono abanto abange bagochikoyina amatemu omonto osire eruti kwanyora osoire ronyene ase ogosasima emegwekano ase eng'encho ya amatemu ayo Nyasaye goika omonyene amaete naki agokora naki agokora akorusio Morisia karibu erinde ogogotoire ase mbuya mono sana buna toenderete kuna gotegerera abaminto abarigereria Nyasaye tiganderere kobasene ntwe natendete goseni koruga
bono ase ritukeri ria Jumatatu igo tokonyora ng'a okwegena egati y'omorero okonyititora igo ga eng'ana eno totaete koramanya ritang'ani ntobwate emerero ao lakini omorero ogokwanuga na omorero bwa okonyititora igo oyo tai morero oria okoiyekera chinyenika tari morero bwa amasaku gose bwa amaemba gose bwa egasi oyo no omorero okonyititora yani omorero oki okemoika igo oyo gogosamba enkoro tari ng'o ogosamba riyo norabwate esuguri kwanyora ng'a kwaire oyo ogora omorero ogosamba enkoro bono iga ntoire oyo ominto okorokwa Ayubu oyo nkagerete ekero mokomosoma kero omonto nkomosoma are orora amang'ana aye nakiare na amang'ana aye ekero are monto taiyo oeterete amang'ana amakong'u buna oyo okorokwa Ayubu naki gekogera Nyasaye agotomoa buna ekerenga giokomorigereria erinde riria ekero okoumia kwarora gwakora ki kwaremereria ekero okorora epicture ya Ayubu buna aumiete akamana korwa akaremereria bono Ayubu oyo amang'ana nara agokwana amaya sana ase egetabu kiaye gekoroku kia Ayubu Ayubu 23 kogosoma egefungo kiaye ekemo kogenda mpaka keri gia 10 lakini inche ntaete gosoma egefungo keragochakera egefungo kiaye gia 7 togende mpaka egefungo keri gekorokwa kia 8 yani gia 10 mang'ana naro amaya sana agokwana ase egetabu ekio Ayubu iga igagoteba iga agwo omonto omonyaboronge nigo are konyora kwamererania nere rirorio nigo nare gotigwa kegima noyo ngambia rora nabeire nkogenda gochia bosio korende ere taiyo naende nabeire nkoira na gochia nyuma korende tindi komonyora nigo nkomorigia ensemo yokobe korende tindi komonyora naonchoka gochia ase ensemo yokorio korende tindi komonyora korende ere namanyete chinchera chiane ngoetera ekero arakore gontema nimbioke buna etabu ekobioka korwa riko abaminto amang'ana aya barigeri baminto ekero okorigereria amang'ana aya iga ere gagoteba gochi korigereria motwe taikomorora origereria maga taikomorora ensemo onchoka taikomorora lakini agatwara ogosemeria okonene ase egefungo gia 10 ng'a bono goetani biensi oyo iga nero ntongete obogima obo nancha koboira tiga aboire maete ng'a nincha kobonyora ekero agocha kobong'a naki ekakwanire buya ase egefungo gia 10 ng'ere ekero arakore gontema nanyititore buna etabu ang'inani buya amina igo tokogenda break kidogo lakini ngochitolikoreria amang'ana ayo Ayubu enje story ya Ayubu egochiang'o omogoko omonene ase eng'encho akaremereria amatemu arenga amakong'u after breaking korora tore na Ayubu oyo naki aremerereti abana baminto mwencho morigereria tonyora ase YouTube yaito Ndisi TV okoriga Ndisi TV News notore alafu kere sabato maambi tune alafu enambi hiyo wetabu tolikere na Facebook tonyora Ndisi TV digital notore abana banyasaye tunyato kogendera gusanga amang'ana ayo ubugima bwa kare na kare twakire short break alafu ngwire na turi naende.